sengmani panda phai manjak phainai, phalnai, painai, je lama himnai. Ani tai arokha prosason no ani bektigoto pokho theke ang jotono khapangni hamjakma. Chwng tini ro bisi kwtalno je lamsok laimani. Chini pasta dopha hisabo ito tak phai manjak phaikha. A dopha wngkha Murasing, Totram, Dongro, Mospang ebong Nuatia somaj. Bisi kwtalno chwng lamsok laikha, chwng bisi kwtalno, bisi kwchamno chwng naisikha. Bisi kwchamo chwng i pasta somproday, i elakani Uttor Toibandar theke suru khlainai, i pasta somprodaini borok chwng takhuk bukhuk jotono kwchang kwchang khe mili laikha, kaham khe tong laikha bigoto dino. Tak chini bisi kwtal phai tongo. Iro i bisi kwtalno chwng tini lamsok laio. Chini i bisi kwtalno je lamsoknani pandano je songchanai o takhuk songno ang prothom ani teibo khapangni hamjakma. Chini i bisi kwtal je songchanai pandani chini secretary sai thangkha je 2 bochor dhore chini oro tabuk total 4 bochor dhore chini i Sonamura sub division o chwng tring bisi kwtalno chwng palai tongo. Aboni bisingo 2 bochor chwng bigoto 2 bochor palaijakha ebong taklai bochor pakha aboni swkang 2000 sal ebong 2000 je hinma 2003 othoba 2004 o chwng tring hinwi je bisi kwtal abono chwng palai laio. Kintu tamo wngwi tini ei je tring palai thani tini chini obo taklai chwng chikon ma khlaikha, a kokno bo sai thangkha. Thanai chini tring kaham wngkha, taklai chini somoini jaroi chwng tring chik mela chikon ma khlaikha. Ang khe kaisa sana naio, Bharat borsho sadin wngmani pore ba aboni swkang i Tripura rajyo chini sadin Tripura tongmani, ba chini 184 jona rajani je rajyo tongmani chini Tripura rajyo. Ebong aphuru Maharaja to palaikha no palaikha. Aboni pore i Tripura rajyono jara, prosasono jara tongnai rok, bigoto dino borok tamo wngwi o tring melano borok khlaiya. Jodi bigoto dino hoito borok jodi khlai phaikha hwnkhe, i tring tabo hai dong tongkhamo. Bigoto dino jodi tring mela khlainani thangkha hwnkhe si i elakao tring mela si ma khlaiya. Tabuk tamo tak 2 bochor dhore chwng tring mela ma palaio. Kintu aboni swkang tamo tring khlai laiya. Biyang kwmar khibkha abo chini kisti sanskriti chini Tiprasa rokni je chathai tongthai je chini tongmung chamung biyang kwmar khibkha aphro. Jak, ang dhonnobad janai tabuk sichakha, tabuk chwng tring khlai laio, agami dino khlai lainai, tini ni jaga, ebo bason rwjaknai jaga ya, chini oro phaijak kwbangma, chini narwai okra song tongo. Tini chwng i chini je panda, bisi kwtalno lamsokmani panda, i pandano chwng kaham khe katok lainai, ebong i panda nainani thangtenai. Jate bulai toklai ongya twi, jate i panda o, di bisi kwtal lamsokmani panda o, jate nesa, jate bebohar khaiya twi, aboni bagwi ang koinai, ebong agami dino jotoni chuba chubai i tring melano chwng kotor kaham kuchung khe twlanglainai hinwi chwng kha khlai jotono samung ma tangnai ebong a lokhono chwng ma narwknai, i kokthai thaitham sawinai ani kisisa alochona ironi mwthangkha, jotono khulumkha. Belai belai kheno hambai. Sir Award tei borok mano Patal Lochon Tripura no chwngno nangmani kokrokno sai khwna rwmani bagwi. Tamo haino hai chini bwskango, chwng jotono bwskango kok sai, kokno narwknai. Tini o phai sokphaijak nokrai motom borok gwnang, TSIG ni chairman borok bono Sukla Charan Noatia. Now we would like to call Mr. Shukla Charan Noatia, who is the chairman of Tripura Small Industrial Corporation. Jotono bisi kwtalni wngwi kha kaham, tei hamjakma tei khulumung jotono no yapharo. Tini Twiwandal hati o 21 December 2019 ni salmari o tini horni 12ta laikha hwnkhe no chini 184 jonani rajani bongsoni laibuma hai khe ba bisi kwcham 1429 Tipra erani sal paiwi 1430 chini bisi kwtal happainai. O bisi kwtalno lamsogwi tini amchaini lukurok bai khlaiwi Twiwandal hati o chini bisi kwtal lamsokmani o panda. O pandani achukphang okra, hai khe ba pandano twitharnai puilani simi paithak jorao chini tiring committee ni adong borom gwnang bono bo belai kheno hambai yapharo. Tei tini o pandao nograi kotor wngwi sokphaijak. Okra Narayan Kumar Murasing, Murasing khorni okra, chini Patia, chini tangpha, chini Broj Murasing tei okra Mita Hari Singh, social worker, Mothani adong Angkhor tei o Chini RD block ni BAC chairman, chini gwnang takhuk Noatia, choba achuk nograi motom wngwi chini borom gwnang Da Kotor Poddo Mohan Lochon Tripura social worker tei manjak dai asuk chini bisi sak thang